teman-teman, hari ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 6 gambar kumpulan truk. Sebelumnya aku mau ucapin makasih ya buat yang sudah komen. Kalian luar biasa. Untuk kalian yang mau namanya ditampilin di video selanjutnya, jangan lupa komen ya. 3, 2, 1, go! Green, hijau. Truk kren adalah alat berat berupa truk yang dilengkapi sistem pengangkat hidrolik untuk mengangkat dan memindahkan material berat. Alat ini menonjol karena mobilitas tinggi, mampu berjalan di jalan raya, dan beroperasi cepat tanpa rakitan rumit. 3, 2, 1, go! Orange, oranye. Monster truck. Truk monster adalah kendaraan off-road khusus yang didesain dengan ban raksasa, suspensi tugas berat, dan mesin V8 berkapasitas besar. Biasanya kendaraan ini digunakan untuk pertunjukan hiburan, kompetisi gaya bebas, dan menghancurkan mobil-mobil kecil di bawah bannya. 3, 2, 1, go! Yellow, kuning. Truk pasir. Truk pasir adalah jenis kendaraan berat, umumnya dikenal sebagai dump truck atau truk jungkit, yang dirancang khusus untuk mengangkut dan membongkar material curah seperti pasir, tanah, batu kerikil, atau material konstruksi lainnya. Truk ini dilengkapi bak terbuka yang dapat diangkat menggunakan sistem hidrolik untuk menumpahkan muatan secara cepat di lokasi tujuan. 3, 2, 1, go! Blue, biru. Mining truk adalah kendaraan berat off-highway yang dirancang khusus untuk mengangkut material hasil tambang seperti batu bara, tanah, atau batuan dalam jumlah sangat besar di medan berat. Alat ini memiliki ketahanan tinggi, struktur kokoh, dan beroperasi di area pertambangan bukan di jalan raya. 3, 2, 1, go! Red, merah. Truk tambang.
tambang. Truk tambang adalah kendaraan alat berat berukuran raksasa yang dirancang khusus untuk mengangkut material tambang dalam jumlah besar di medan ekstrim. Berfungsi sebagai tulang punggung pertambangan, truk ini memiliki rangka kokoh, ban besar, dan sistem damping untuk efisiensi operasional. 3, 2, 1, go! Pink, merah muda. Truk damkar. Truk damkar. Truk damkar adalah kendaraan khusus yang dirancang untuk membawa petugas, air, busa, dan peralatan penyelamatan ke lokasi kebakaran atau keadaan darurat lainnya. Kendaraan ini berfungsi mengendalikan atau memadamkan api, mengevakuasi korban, dan beroperasi di berbagai medan. Halo teman-teman, hari ini kita punya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita punya 6 gambar siluet alat berat. Sebelum kita mulai videonya, yuk kita putar dulu spinnernya. 3, 2, 1, go! Pink, merah muda. Skid steer loader. Three, two, one, go! Yellow, kuning. Backhoe loader. Backhoe loader adalah alat berat serbaguna yang menggabungkan 3 komponen utama yaitu traktor, loader, dan backhoe dalam satu unit. Alat ini didesain untuk efisiensi tinggi, mampu menggali, memuat, memindahkan material dan meratakan tanah sehingga sangat ideal untuk proyek konstruksi ringan hingga menengah, penggalian parit, dan landscape di area sempit. 3, 2, 1, go! Blue, biru. Truk ADT. Truk ADT adalah jenis truk alat berat yang dirancang khusus untuk mengangkut material di medan berat, berlumpur, atau licin. Ciri khas truk ini ada di sambungan engsel antara kabin dan bak yang membuat truk sangat fleksibel, tangguh, dan mampu bermanuver di area sempit serta berliku. 3, 2, 1, go! Green, hijau.
ekskavator, teman-teman. Ekskavator. Ekskavator adalah alat berat serbaguna yang didesain untuk pekerjaan penggalian, pemindahan material, dan konstruksi. Alat ini terdiri dari kabin, lengan, bahu, dan keranjang yang digerakkan tenaga hidrolik. Alat ini sering disebut beko atau beko di Indonesia. 3, 2, 1, go! Orange, oren. Forklift. Forklift. Forklift adalah kendaraan industri berat yang dilengkapi dua garpu di bagian depan dan dirancang khusus untuk mengangkat, memindahkan, dan menyusun material berat secara horizontal maupun vertikal dalam jarak pendek. Alat ini digunakan di gudang, pelabuhan, dan manufaktur untuk efisiensi operasional. 3, 2, 1, go! Red, merah. Wah, ternyata di warna merah ada truk tambang. Truk tambang. Truk tambang adalah kendaraan alat berat berukuran raksasa yang dirancang khusus untuk mengangkut material tambang dalam jumlah besar di medan ekstrim. Berfungsi sebagai tulang punggung pertambangan, truk ini memiliki rangka kokoh, ban besar, dan sistem damping untuk efisiensi operasional. Halo teman-teman, hari ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 6 gambar kumpulan truk. Sebelumnya aku mau ucapin makasih banyak ya buat yang sudah komen. Kalian luar biasa. Untuk kalian yang mau namanya ditampilin di video selanjutnya, jangan lupa komen ya. 3, 2, 1, go! Red, merah. Truk oleng. Truk oleng. Truk oleng adalah fenomena berbahaya di mana pengemudi truk secara sengaja menggerakkan kendaraan berukuran besar secara zigzag atau meliuk-liuk di jalan raya. Seringkali fenomena ini demi konten media sosial atau hiburan semata. Aksi ini beresiko tinggi menyebabkan kecelakaan fatal, terguling, atau melanggar aturan lalu lintas. 3, 2, 1, go! Yellow, kuning. Konkrit pump truk. Konkrit pump truk. Konkrit pump truk adalah alat berat berupa truk yang dilengkapi pompa dan lengan untuk memindahkan adukan beton dari truk molen ke lokasi pengecoran. Alat ini berfungsi mempercepat pengecoran dan menjangkau area sulit seperti lantai tinggi, basement, atau area sempit. 3, 2, 1, go! Pink, merah, muda.
Truk monster. Truk monster. Truk monster adalah kendaraan off-road khusus yang didesain dengan ban raksasa, suspensi tugas berat, dan mesin V8 berkapasitas besar. Biasanya kendaraan ini digunakan untuk pertunjukan hiburan, kompetisi gaya bebas, dan menghancurkan mobil-mobil kecil di bawah bannya. 3, 2, 1, go! Orange, orange. Truk damkar. Truk damkar. Truk damkar adalah kendaraan khusus yang dirancang untuk membawa petugas, air, busa, dan peralatan penyelamatan ke lokasi kebakaran atau keadaan darurat lainnya. Kendaraan ini berfungsi mengendalikan atau memadamkan api, mengevakuasi korban, dan beroperasi di berbagai medan. 3, 2, 1, go! Green, hijau. Truk kren. Truk kren. Truk kren adalah alat berat berupa truk yang dilengkapi sistem pengangkat hidrolik untuk mengangkat dan memindahkan material berat. Alat ini menonjol karena mobilitas tinggi, mampu berjalan di jalan raya, dan beroperasi cepat tanpa rakitan rumit. 3, 2, 1, go! Blue, biru. Truk horeg. Truk horeg. Truk horeg adalah fenomena truk yang dimodifikasi khusus untuk mengangkut sound system berskala besar yang populer di Jawa Timur. Truk ini mengandalkan subwoofer dan amplifier berkekuatan tinggi untuk menghasilkan dentuman bass ekstrim. Sering digunakan untuk karnaval, hajatan, atau konvoi keliling. Halo semuanya, hari ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 6 gambar kumpulan alat berat. Sebelumnya aku mau ucapin makasih banyak ya buat yang sudah komen. Kalian luar biasa. Untuk kalian yang mau namanya ditampilin di video selanjutnya, jangan lupa komen ya. 3, 2, 1, go! Red, merah. Road roller. Road roller. Road roller adalah alat berat jenis pemadat yang digunakan untuk meratakan dan memadatkan tanah, kerikil, aspal, atau beton dalam proyek konstruksi seperti jalan raya, bendungan, dan landasan pacu. Alat ini meningkatkan stabilitas dan daya dukung tanah dengan cara menekan material menggunakan berat sendiri atau getaran. 3, 2, 1, go!
Hijau, kuning. Wheel loader adalah alat berat beroda karet yang dilengkapi dengan paket besar di bagian depan, dirancang untuk memuat, mengangkat, dan memindahkan material-material seperti tanah, pasir, kerikil, atau puing. Alat ini memiliki mobilitas tinggi untuk bekerja di permukaan keras, rata, dan kering. 3, 2, 1, go! Green, hijau. Ekskavator. Ekskavator adalah alat berat serbaguna yang didesain untuk pekerjaan penggalian, pemindahan material, dan konstruksi. Alat ini terdiri dari kabin, lengan, bahu, dan keranjang yang digerakkan tenaga hidrolik. Alat ini sering disebut beko atau beko di Indonesia. 3, 2, 1, go! Blue, biru. Tower crane. Kren adalah alat berat stasioner yang digunakan untuk mengangkat dan memindahkan material bangunan berbobot berat secara vertikal maupun horizontal dalam proyek konstruksi gedung tinggi dengan jangkauan tinggi mencapai lebih dari 100 meter. Alat ini krusial untuk efisiensi proyek yang menggunakan prinsip kerja tali serta dioperasikan dari atas. 3, 2, 1, go! Pink, merah muda. Skid steer loader. Skid steer loader adalah alat berat kompak serbaguna yang dilengkapi lengan angkat untuk memasang berbagai alat bantu. Alat ini dikenal lincah, mudah bermanuver di area sempit, dan beroperasi dengan sistem skid untuk menggali, memuat, dan meratakan material. 3, 2, 1, go! Orange. Motor grader adalah alat berat dengan pisau panjang yang digunakan untuk meratakan, membentuk, dan menyempurnakan permukaan tanah dan jalan. Mesin ini memiliki 3 roda besar dengan blade di antara roda depan dan belakang, serta kabin di bagian belakang. Motor grader krusial untuk proyek konstruksi infrastruktur.